Deputy Chief Minister ani nagam su kukiri lakpa aduga Muslim gi Meitei gi su khoi di Meitei Pangal gi Meitei gi su makhoi gi oiba akhoi gi minister ama pipi na bagi wafam amasu lakpa sida ozagi wakhalonda kamaina yengba yai ngasi fawba khoi gi thapta ama pharakadrobersu cabinet expansion to ngamdaba aduga portfolio sing yenthokpa ngamdabi fibam am lakli suja kamaina yengbiyosa tarangsen yam sumni masi akhagi achongba kaino amani habitare anuba lengak aduga anuba chief minister wai kemsan gi mangda tari pe issue problem mayam gi manunda headache mayam gi manunda habitare masi headache amani haina lobuye alna sumi ngasi numet manga taruni sujala phawda akhagi wasak lokhiba kanogi akhoi cabinet minister aduga deputy chief minister loinana makhoi gi portfolio ba da laktopa topa ngamdri pani akhoi govindas konthok jamgi di home ni haiduna home pirapani home minister ni haiduna mahakti delhi degi huna adum lakthoraga lakhrabani na map keep the home leire aduga atopa deputy chief minister ani makhoi ni gi na page topa department sing portfolio sing kari no haiba khadi khangri aduga cabinet minister on was lokhiba and locken mahaki su kari akhoi karma portfolio mong pidori no habdu sa pe je khamlamdri aduga hojek cabinet council of ministers ta tarani thoi le gido pani tarani thoi le gido manga le raga tadet wali bani tadet si kana kana bu hapkadori bno karma mong hapdori no haibul sing ba wafam se masi aru wafam ma ko baduna maram ko de harga ngasi bo ta hapnam dibune have se akoi adam lobu yare adu sumi masdei kanabu akoi hapakadabno kamdong na hapakadabno kanana hapirakadabno haibi wafam sima hoji akoi ningti sina khana pa yar wafam mani ayam se khana ba hore khana ba hore mamang di amasung state amagi chief minister amagi tawfum thopa magi monda lejaba prerogative maki power gi manungda yaujabani akoi cabinet minister ma state minister ma hapa or lokhopa adi portfolio yen thopa piba adi ka mi khar lokhoga mi khar bhasba reshuffle toba gakai se loina mak chief minister makota adam lejabam thopa mahaki power gi manungda yaujabani haitare adubu hojik assume gi pium se aikon uraktab se BJP na lengakpa akhoi keno si government si mamangi 2017 gi ek akhoi matang gi hoga akhoi ngasibo pi minister hapa loktopa adigi portfolio yanthok insinto bulki wapum si akhoi government akeno gi state ki chief minister gi khutta lecture bra haibasi akhoi admaina hangbayai haibayai ana hojiksu hojik wali bataret se kana kana hapaktori no kamaina hapkadori no seniority basis te yenga haptori bra party ki ti aduge loyal oiba aduma loyalty da yenga haptori bra or experience da okay ki minister amu oiba ki administrative experience te yenga dori bra kamdongna kamaina hapkadori no adigi district wise yenga dori bra district ki oina represent to ki mon ta laktori bra natakna hojik tarang sena so habirodani community da yeng to dori bra siki wafam singse yamna akhoi aruba ama oibuduna marum oiraga keno tawre hojik pawda hapngam dibani hojik aibu haijo harbadi chief minister wai kemsan gi khutta masigi power se minister hapa adigi portfolio yen thokpa haipsi laitapa man gi mongda ure leiba ati adum sing so hap ni ana hap to ni ka kan habgi wapam se masi swaida awi chief minister da koitan tana dana mahak matung ko ini ilaga mawon ko inap napaga adigi kari kara ama keno to re harga madai da awi keno na chief minister na hap ngam ni habgi wapam se id madu thajadi haitare aduna masi center na sung social hap ko bi mongda leire project se aduna hojik leiba ona akhoi chief minister sodumai adigi deputy chief minister ani loina na cabinet minister ani makhoi su center na adum hand pick to ka hap pane
aduna hojik watlipa minister tarik sisu sungsoi sami handpick tor kani habse ai adman thaje aduna hojik amarom da yengi ya hoi hojik hana mi manga wasalo khipasida naga ki ama kuki gi ama adiki Meitei gi ohum leire adu hojik akoi Meitei Pangal community gi marakta gi su makoi gi MLA makoi gi ohum gi munda amadi soidan hapiu adu natragadi akoi minority bu thoksa dabani usitpi dabani amasung sukhambi dabani haibana singbu wafam phongdopa akoi nungai taba mayam ama akoi karhani demand to ba appeal to ba adagi complaint to ba mayam ama koi tare dana aduna hojik si center na karmaina lakadobno yengkadobno haibase masi akoi yengbatari adu akoi hojik aigi motati smaina adum leje akoi ki district ki oiba akoi ki keno duma representation aduma adu khara yimbi pa mathuk tai aduga hoi community ki oiba wapun city sengna harbadi akoi Meitei Pangal ki supna ki legislator om kaktani aduga keno di atopa kuki jogina makoi tarani adagi keno ke naga ki su makoi taruk le keno leri makoi tara ma le hori leri asmaina singba mayam se community wise on yengaga hapagi mongs dumakti madumakti khitang keno to bra adubo smaina harga su amok akhoi ki keno sina akhoi Meitei Pangal isin nok sing martagi nuaitaba adum lakni akhoi su react to birkani adu admaina adu dinasada haitare adu aduna keno da adum karhani masama ki maki party ki lainari ko phibum se hoji yeng adu mathok tai aduga akhoi ki hapkadabdi sengna harabdi BJP ki Meitei MLA sing marti hapkadabdi adu wali masi maki keno ke major community oi habi wafam natte mana keno ki biggest community ni Manipur da habi wafam natte adu nataba akhoi party da loyalty ni party ki akoi senior oina lerpa aduga party da akoi party ki ticket da vote keno da karpa representative okay elected representative oina lakpa se term kerak su bokhopa haima sing basimo gi wakhung ga su adum yengba mathau tai aduga performance akoi basis on bayai akoi perform ngadawa aduga masagi integrity su akoi character moral character integrity adi principle asingba mayam su adum akoi yengaga adum khambi bayai na khale ai de party ama da party keno da ticket pir tre harga ade party duna mabu kesu tonma thungsa phinde harga ama da chungslaga adudana hena khara khum chaba phangani kan khanba sumaina akoi party ki songthok songsi to defection kari ka simugi mongse adum gi record le bamyo ga ti kaya akoi tawdaba sumaina aina hoji haijebdo akoi principle integrity ngang satpa adu party ki ideology masana ngang satchaba adu miyam ki apunba khunai akoi punam community punam ki oina game ngudaba vision yamna pak sauna amsung tum koina satpa yaba akoi punam pu amatani haina kon sinbung ngamgudaba adumba legislator do madu akoi adumba singu khalle harga adu hap yaina khalle adu aikoina sumaina si haizarga adudi akoi ki mingpiuna gaina hargati kana no adumbuti noin khanba lebra ga hardi oi pibunga masiai adubo hojik akoi platforms da adumaina habitudi adumukti oi kare hani akoi personal favor gi kare ki mong da adum lapagi mong da min khankini aduna akoi madum di haizar roi aduna hojiki haizar ba performance da adigi integrity da adigi principle da adigi seniority da adigi akoi apun magi saktam da punna yeng ngamba aduma punam konsim ngamba aduma legislator do adu thibiu aduma appeal to